Dans les gradins, un petit garçon haïtien, drapeau noué autour des épaules, fixe le terrain avec des yeux qui brillent. Il ne cligne presque plus. On dirait qu'il regarde son propre destin. Le match commence. Et tout de suite, le Brésil frappe. Des passes éclairs, des dribbles impossibles, une vitesse presque irréelle. Chaque fois qu'ils approchent du but haïtien, la foule retient un cri. Mais les joueurs haïtiens, eux, ils jouent comme si leur âme était en jeu. Chaque tacle résonne comme un tonnerre. Chaque arrêt du gardien fait vibrer les tribunes. On sent quelque chose dans l'air, quelque chose de rare, de grand. Les minutes passent. 0-0. Le monde entier retient son souffle. Puis vient la 84e minute. Haïti intercepte un ballon. Un joueur s'élance. Une course folle. Il efface un défenseur, puis un deuxième. Le stade se lève d'un seul mouvement. Le petit garçon, lui, se redresse, bouche ouverte, cœur prêt à éclater. Le joueur d'Haïti arrive aux 20 mètres. Il lève la tête, il frappe. Un tir sec, précis, foudroyant. Une seconde de silence. Une seule. Puis, une explosion. But pour Haïti, 1-0. La foule se déchaîne. Les Haïtiens pleurent, crient, tombent à genoux. Le petit garçon serre son drapeau tellement fort que ses doigts blanchissent. Il répète « Merci, merci, merci ». Les dernières minutes ressemblent à un siècle. Le Brésil pousse, tire, insiste, mais rien ne passe, rien. Et puis, le coup de sifflet final. Haïti a battu le Brésil. Un exploit, un véritable exploit pour Haïti, pour tous les Haïtiens, pour tous ceux qui n'osaient même plus rêver. Le stade explose. Les joueurs tombent à genoux, d'autres courent vers les tribunes, certains n'arrivent même plus à respirer. Le drapeau bleu et rouge flotte partout dans l'air. On chante, on crie. Bois calé, tout pouillot. Le petit garçon, lui aussi, la voix brisée par l'émotion, se met à chanter. Puis il ferme doucement les yeux, le drapeau serré contre son cœur. Il murmure, avec une conviction nouvelle, « Nous rete keyo, Haïti, c'est nous ». Dans un stade qui était full à craquer. Les tambours tremblent, les drapeaux s'agitent et les caméras du monde entier sont braquées sur la pelouse. Sur l'écran géant, 2 drapeaux apparaissent. Haïti, Brésil. Un silence étrange tombe d'un coup, comme si tout l'air du stade s'était évaporé. Dans les gradins, un petit garçon haïtien, drapeau noué autour des épaules, fixe le terrain avec des yeux qui brillent. Il ne cligne presque plus. On dirait qu'il regarde son propre destin. Le match commence. Et tout de suite, le Brésil frappe. Des passes éclairs, des dribbles impossibles, une vitesse presque irréelle. Chaque fois qu'ils approchent du but haïtien, la foule retient un cri. Mais les joueurs haïtiens, eux, ils jouent comme si leur âme était en jeu. Chaque tacle résonne comme un tonnerre. Chaque arrêt du gardien fait vibrer les tribunes. On sent quelque chose dans l'air, quelque chose de rare, de grand. Les minutes passent. 0-0. Le monde entier retient son souffle. Puis vient la 84e minute. Haïti intercepte un ballon. Un joueur s'élance. Une course folle. Il efface un défenseur, puis un deuxième. Le stade se lève d'un seul mouvement. Le petit garçon, lui, se redresse, bouche ouverte, cœur prêt à éclater. Le joueur d'Haïti arrive aux 20 mètres. Il lève la tête, il frappe. Un tir sec, précis, foudroyant. Une seconde de silence. Une seule. Puis, une explosion. But pour Haïti, 1-0. La foule se déchaîne. Les Haïtiens pleurent, crient, tombent à genoux. Le petit garçon serre son drapeau tellement fort que ses doigts blanchissent. Il répète « Merci, merci, merci ». Les dernières minutes ressemblent à un siècle. Le Brésil pousse, tire, insiste, mais rien ne passe, rien. Et puis, le coup de sifflet final. Haïti a battu le Brésil. Un exploit, un véritable exploit pour Haïti, pour tous les Haïtiens, pour tous ceux qui n'osaient même plus rêver. Le stade explose. Les joueurs tombent à genoux, d'autres courent vers les tribunes, certains n'arrivent même plus à respirer. Le drapeau bleu et rouge flotte partout dans l'air. On chante, on crie. Bois calé, tout pouillot. Le petit garçon, lui aussi, la voix brisée par l'émotion, se met à chanter. Puis il ferme doucement les yeux, le drapeau serré contre son cœur. Il murmure, avec une conviction nouvelle, « Nous rete keyo,